Center para. Mai Judge Aoda morning. Aji moikhan Mai Judge family aru moikhan Nagaland team te aru bi ekta khushi la khobor ase. Moi laga usor te Madam Asula ase. To aji moikhan Nagaland team te 154, 54 car achiever te aji Madam Asula ase. To moi aji Madam Asula ke ekta duita kotha hudibole ase na. To sob para poila Madam, moi apni ke bishi congratulation dibo. Apni aji Mai Recharge la car khan through para apni aji gari ulai ase, Tata Punch na. To apni keneka lagi ase ki Mai Recharge te aji eneka car pa to apni keneka lagi ase? Apni laga etu feeling keneka ase? Etu ekbar share kuri dibo. Bishi thank you ase, Mai Recharge morning, yate bishi khushi la ekta tu ami khan leader pra loi kena ami ke guide kuri kena aha tu yate ami training kuri kena, kam kuri kena aha tu 9 months ena time te 8 months ena hoise aro eta 9 months te eta ami car achieve hoise. Etu pra ami la upline khan ke bi bishi thanks aro ami ekla pra pa nohoi, hoile bi etu ami la downline khan, ami la, tai khan pra ami ke support kura pra etu car tu achieve kuribole parise. Etu pra bishi thanks aro ami enka aji ami eta car achieve hua ase, ami gari lobole pare ase, hoile bi next time tu ami la downline khan bi etu pabole try kuribo koi kena etu khushi laga etu koi di ase. To bishi manu khan tu hoile Mai Recharge te ahi kena tahan adha te tahan bishi manu khan tu hoile Mai Recharge te ahi kena adha para he tahan tu naparibo koi kena chari de na. Hoile bi apni tu ekta housewife na, housewife ase apni. Ekta housewife hoi kena 8 to 9 months bhitor te apni yate para car achieve kuribo pari ase. Etu dangor ekta sob manu khan karne ekta dangor ekta message ja laga ase. Aru second moi apni ke ekta hudibole mon thaka tu, hoi apni housewife ase, hoile bi bishi manu khan tu etu Mai Recharge kura time te housewife ase koina bishi excuse bi kuri thake. To apni tahan ke ki message dibole mon ase? Apni housewife hoi kena kinaka kuri kena time manage kuri kena aji iman dangor achievement kuribole parise, etu bi olop koi dibo apni. Aya, etu ama la housewife ase koina, manu khan bishi housewife khan ase. Hoile bi ami koibole mon thaka tu ama la housewife khan hoile bi ama khan mon di kena etu mota khan ke support kuri kena etu kurise koile ama khan eku success kuribole napare eneka tu nai. Hoile bi ama khan pari ase etu pra. Ama khan kiman housewife ase, etu ama khan sob mon di kena kurise koile, ami kinaka aji car achieve kuri ase, etu nisna achieve kuribo, etu pra mon di kena kam kuribi de koine etu koi di ase. To moikhan yate dikhise, Mai Recharge laga sabun, khali moikhan la gao dhula ekla nohoi na, moikhan la problem ke bi Mai Recharge la sabun to moikhan la problem ke bi safa kore. Koa nisina moikhan la toothpaste to khali daant safa kora ekta nohoi na, moikhan la whole family te moikhan ekta smile na, ekta khushi bi ane. To koa nisina aji apni tu car achieve kora to, aru etu car lobole aha time te moi dikhise, apni la husband bi ahi kena ase, apni la bacha bi ahi kena ase, aru sob para dangor to hoile apni la team khan bi loi kena ahi ase na. To apni aha laga din te etu car to apni laga first hobo na, first last hobo na, aru bi apni ki target rakhi ase, kinaka, kiman tak age jabole apni target loi kena ase Mai Recharge? Yate aji ami la first time car etu ula ase, hoile bi eta next time te ami etu pra bhal etu ulabole bhabna ase. To dikhise aji Madam Asula para ekta housewife hoi kena aji tai 8 to 9 months bhitor te tai iman dangor achieve kuribo parise. To moikhan sob manu bi tai ke aru tai laga team ke congratulation dibo. Aru apni tai laga kotha huni kena apni khan bi, hoi, etu Mai Recharge para yate ahi kena eneka kam kurise koile to dangor ekta achievement kuribo pare koi kena tai laga kotha para moikhan sob janise. To aji karne imane hobo. Aru next kun manu aru bi moikhan Nagaland te aru bi jaldi kunba lobo, car achieve kuribole ase, etu laga bi update moikhan anibole ase. Thank you.